үшін ағанан, 8-ші наурызың, қасымда бол әрқашан, жансын жарым жұлдызың, тілейді бақыт бір саған әпеш деген ұлқызың. Ардақты ана, ұялана қымбаттым, тәтті күнді бөліп талай тоқаттым. Өмірме нәрін беру ақтың, кем құшағын даласындай болдың. Бәрімізде амансың, өзің үшін күні болсаң, көп болсын. Әжелеріне бар ма тақпақтарың? Ал айта ғой. Менің әжем, гүл әжем, алтын әжем, қыз әжем, анам кішімдікшім, нағыз анам әжем. Неге еттің асырадың ойнына асылады, аман болшы ардақтана мен әрқашан қасындамын. Мен әді сүйемін, сөздің ойға сүйемін, анашымды ардақта басында оған сүйемін. Асып берген балына күш түрген күн саған, бұл өмірде жанына тең келеді күн саған. Теңгесі жоқ, данасы, арқасы, панасы, еңбегіңді ақтайман, анам болса анам. Аспандағы айымсың, бақытыма балаған, құты осы берекен айналдың жүрегіңнен, ел жүреген. Құлыным сағындым де, жүрсін аушаның жүде, айналдың жүрегіңнен. Аналардан тарайды біздің ана тіліміз. Әрқашан да қасыңнан табылам анашым дейді, ары қарай. Бәрін берген аяуланам, үлгі ғой адалдығы. Ары қарай. Мен өзімде қайда болсамда білгемі, махаббатта жүрегімде жүргенім, көп нұрында жүрдірай, бір күлгенім, қандай жақсы ортамда жүргенім. Шаттанып туансам да, жабырқап мұнайсамда, жағдайын сен түсіндің жақсы. Жолың ашық болсын дейді. Болса да өз отбасым, аспаның ашық болсын дейді. Бере ғой. Балалар, сабағыңды 5-ке қой амандығын.